saboh bak daerah, ditunjukkan bak nyang ketua su, bak ma ketua su. Ya, ya, ya. Jadi, geubeudôh kira-kira poh 3 seupôt, geujak bak Abu Su Paya nyang bak pabrik nyan, kan. Nyan lampôh Abu Su, nyoe geujak keudè nyan, peuet lampôh nyan hana payah geudong tanoh gob. Meunan cit tanoh na, kan. Abu Su Paya. Ya, ya, Mak Tomik nah. Ha. Ya, agamanya, ya, Adam, ya. Jadi, pun dua palem, ya, untuk kena. Hai, ho kujak neuman dulu lah. Jom pika leumoh tuha. Nyoe tajak keudè, kuboh keudè. Lôn kujak keudè, dan pih hana ikun. Ka hana kula peugah péng. Kon nyoe jih umu ka 91 droeneuh ka? Dah. Nyang bansa-bansa lagèe nyan mantong jinoe. Maksud jih nyang mantong sifeuet-sifeuet lagèe nyan lah. Hana, inoe hana lé dah. Nyan pengaruh peue hana ada nyan? Hah? Kan maksud jih kan perubahan nyan kiban. Kiban cara kok bisa berubah. Nyan peuna ulèe balang barô. Jadi, kan nyan. Itengen, dan itengen. Tu itengen. Jép ie saboh glah teupok. Nyan tewa geublong kot, kurang buet tu kadang nyan. Benar-benar lah tapi. Jadi tiep teupok geujak cok. Tiep teupok geujak cok, ba keudè. Tujuan? Jadi bak kira-kira ka na meulhèe buleuen atau 2 buleuen. Tujuan. Kheun dikrék. Palem péng lôn le that ka padum. Padang ka bi péng lôn. Nah, maksud hana, tadi iya kena kublong kot tapi. Ha. Mengkira teuk yum kot, 3 buleuen. Man ureueng awai ka malèe that. Ya. Oh, meunyoe meunan ka peugah. Tanoh jih, jih ka cok kah nyang leubeh péng, aduh. Nyan tanoh nyan dua nalih nyan, mak. Nyoe dum ada, ya kan, kan, itu lurea dua nalih. Nyan tanoh Abu Su. Nyan meunan geucok. Meurampok secara nyan, secara manis, secara terhormat. Nah, nyan tiga tu, watèe nyan hana lé jeuet gala-gala ka peraturan PKI. PKI. Hah? Pun na lom, nyan cara baru lom. Nah, 34 thôn 60. Thôn 60 pun 34 na bak kantor camat inoe. Meurdu. Meurdu. Jak-jak nyan tayue Adami, tayue Adami keureuja bak loket kereta apui. Pala. Jak-jak. Pui kheun. Taharap keu keuchik lagèe boh pik hana sagoe. Ha? Kamoe lonton na luwa hana teuma. Taharap keu bupati lagèe jih pih hana tujoh. Ha? Peue geupeuadok huköm Tuhan ngon huköm raja. Jadi huköm Tuhan ngon huköm raja meunoe cara gala-meugala. Meunyoe huköm Tuhan cara meugala-gala, meusti sidroe ureueng geugala lampôh simanyang. Hasil lampôh nyan kaseb, kaseb jok peulang. Kon tuboh jok peulang. Nyan beutôi, nyang peungaji nyan beutôi. Jadi, meupeugah aturan lé awaknyan. Kira-kira na sithon. Thon 60 peue tu? 63. 63 peue. Sebelum beutôi PKI. Beberapa, ya. PKI. Kalian peugah tu cara gala-gala bunoe. Soe nyang na peugala. Jadi tanoh nyang na gala-gala lé ureueng mandum pulang. Ha, kana 10 thon, 5 thon, 7 thon, kan? Pulang. Dari peugah aturan lé awaknyan. Aturan nyang peureulèe gala angkat lôn. Lôn na tanoh sinalih. Jak padum kon lé gala, ka bloe blang. Nah, meunan. Jadi teumasok di nyoe bak teuh nyoe mungkin Kuta Simpang, teumasok nyoe Cik Patan nyang keureuja bak kantô camat dak inoe. Kantô idanan, bak kantô camat. Jadi gobnyan geujak peugala tanoh keu keurani. Jadi tuléh nyan, angkat lôn. Nyan jeuet tuboh. Jadi watèe geujak tuboh nyang masa jih atau nyang bloe blang, han bi lé. Kon nyan, Bang Cik, na pertanyaan baroe. Nyan tanoh tadi. Nyan aturan PKI. Oh, aneuk kupi ancak tu. Hello. Dan tenang ni dengan macam apa tu? Gawat, eh?